Tuhanta marhitei doding haleluya, ase malas uhur Tuhanta in. Marhitei doding pakon tonggo riap ma hita manomba, manomba Tuhanta Jesus Kristus. Halani lintun do sibolis manangar doding na tongon, taluhon Ham ma na jahat marhitei dodingmin. Ulang mabiar nasiam, ibere Tuhan do gogoh, dodingkon ma, tonggohon ma, manomba ma. Haleluya, haleluya, puji hita ma Tuhanta. Haleluya, haleluya, sai puji ma. Haleluya, haleluya, puji hita ma Tuhanta. Dodingkon ma, tonggohon ma, manomba. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na itanda hanami bagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujion pakon tarima kasih ma talup sombahkononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. TonduyMu marhorja ibagas uhurnami, ase lambin ipataridahkon hanami hasadaon na botul i tongah-tongah ni kuriaMu, domu hubani hasangapon ni goranMu. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 404, ayat 1 das hubani 2. Hata ni Naibata, ai ma teks ni ambilan banta ari Minggu on, tarsurat bani Mateus 25 ayat 31 das hubani 46. Na marperikop ari paruhuman magira. Sonon ma isuratkon. Tapi anggo roh ma Anak ni jolma in ibagas hasangaponni rap pakon haganup malekatni, hundulanni ma ijai paratas hasangaponni ai. Dob ai martumpu ma hu lobeini haganup bangsa, jadi sirangonni ma sidea songon pambahen ni parmahan na manirang biri-biri boru-boru humbani biri-biri tunggal. Jadi pajongjongonni ma boru-boru ai hu siamunni, tapi bajar ai hu siambilouni do. Dob ai hatahonon ni raja ai ma hubani na i siamunni ai: Roh ma nasiam na pinasu-pasu ni Bapakku, jalo nasiam ma harajaon in, na dob pinasirsir bani nasiam humbani mula ni tanoh on. Ai na loheian do ahu, ibere nasiam do ahu mangan, na horahan do ahu, ibere nasiam do ahu minum, na mampar-ampar do ahu, iarahkon nasiam do ahu. Seng marhiou ahu, gabe iparhioui nasiam do ahu. Na boritan do ahu, gabe itorih nasiam do ahu. Anjaha na tartutup do ahu, gabe roh do nasiam marayak ahu. Dob ai hatahonon ni parpintor ai ma mambalosisi: Tuhan, nantigan idah hanami Ham loheian, gabe ibere hanami Ham mangan, barang horahan, gabe ibere hanami Ham minum? Nantigan idah hanami Ham mampar-ampar, gabe ijalo hanami Ham, barang seng marhiou, gabe iparhioui hanami Ham? Nantigan idah hanami Ham boritan, barang tartutup, gabe iparayak hanami Ham? Dob ai baloson ni raja ai ma sidea: Sintong do na huhatahon on bani nasiam, haganupan na binahen nasiam bani sada halak anggingku na etek-etek on, na hu Bakku do in ibahen nasiam. Dob ai hatahononni ma bani na i siambilouni ai: Misir ma nasiam hum Bakku, nasiam na binuruan humbani apuy sisadokah ni dokahni, na pinasirsir bani sibolis ampa bani malekatni. Ai na loheian do ahu, seng ibere nasiam mangan, na horahan do ahu, seng ibere nasiam minum, na mampar-ampar do ahu, seng iarahkon nasiam ahu, na so marhiou do ahu, seng iparhioui nasiam, na boritan do ahu, anjaha tartutup, seng itorih nasiam. Sidea pe baloson ni sidea ma Ia, nini ma: Tuhan, nantigan idah hanami Ham loheian, horahan, mampar-ampar, seng marhiou, boritan anjaha tartutup, hape lang ipatorsa-torsa hanami Ham? Dob ai hatahononni ma mambalosi sidea: Sintong do na huhatahon on bani nasiam, na so binahen nasiam age aha bani sada halak na etek-etek on, hu Bakku do na so binahen nasiam ijai. Jadi misir ma sidea humbani maparngit sadokah ni dokahni, tapi halak parpintor ai hu hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima manangar ambilan hita na ipadas ni pandetanta, mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 341, ayat 1, 2 pakon ni 3. Pasonang hita, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na marhasirsiron, gabe parmahan bolon bani goluh nami, mangiring-iring, manogu-nogu, tarlobih marmudu-mudu goluh nami, sehingga berbagai dinamika kehidupan na idompakkon hanami, totap hanami marhagogohon, halani marhasirsiron Ham mangajari ronsi mambobai hanami. Ai ma ulih nami bani na manjalohon hata-Mu, pargogohi Ham ma hanami mangkagoluhkon in. Amen. Hata ni Tuhan na ondos bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku Hesekiel bindu 34, mamungkah humbani ayat 11, janah iujungi bani ayat 16, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Ai sonon do hata ni Tuhan Jahowa: Tonggor ma, Ahu, Ahu sandiri sungkun-sungkun bani biri-biringKu, anjaha pindahanKu do sidea. Songon parmahan mangidahi biri-birini, anggo adong na gao humbani huboluanni ai, sonai do pindahanKu biri-biringKu, paluahonKu do sidea humbani ganup ianan handarapan ni sidea ai, sanggah bolon ari anjaha lobei. BoanonKu do sidea mandarat humbani bangsa-bangsa, anjaha patumpuonKu do sidea hun nagori-nagori ai, anjaha paulakonKu do sidea hu tanoh ni sidea sandiri. ParmahanonKu do sidea bani dolok-dolok ni Israel, bani habungan-habungan ampa bani haganup ianan na tariankon i tanoh ai. Bani sampalan na umbur do parmahanonKu sidea, anjaha dolok-dolok ni Israel na ginjang ai do parmahanonKu bani sidea. Ijai do sidea manggompa bani tanoh na dear panggagatan, anjaha manggagat do sidea bani sampalan na lambutan bani dolok-dolok ni Israel. Ahu sandiri ma gabe siparmahan bani biri-biringKu, anjaha Ahu mambahen marsaran sidea, nini Tuhan Jahowa. PindahonKu do na magou in, paluahonKu ma na kahou in, anjaha balutanKu na ugahan, na galek pagogohonKu, tapi na mombur anjaha na gogoh pardiateihononKu, ibagas hasintongan do parmahanonKu sidea. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubanta hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Suatu ketika ada sekelompok mahasiswa yang mengadakan demonstrasi untuk menuntut pemimpin yang ada di daerah tersebut, karena para mahasiswa melihat bahwa kepemimpinan itu kurang memperhatikan, kurang memperdulikan masyarakat. Sehingga mereka menyampaikan aspirasi, apa yang menjadi harapan mereka sebagai pemimpin, supaya pemimpin akan memang benar-benar sangat care, sangat peduli, sari hubani haganupan masyarakatni. Maka sederhana sihol hatahononta bahwa kepemimpinan itu yang diharapkan oleh masyarakat, ai ma kepemimpinan na mambobai, ai ma kepemimpinan na sisei, kepemimpinan na sari, sehingga kepemimpinanni berdampak terasa betul hubani na ipimpinni. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ambilan on paingatkon janah pagolpahon hita bani borngin on bahwa Tuhan adalah sebagai pemimpin yang dikategorikan sebagai gembala, dan jemaat itu adalah sebagai domba-dombanya. Halani ai hubani hita ganupan, bapa inang na maposo, begitu juga anak-anak kami sekolah minggu, bahwa para pemimpin yang dikategorikan sebagai manifestasi daripada Tuhan, ai ma na ipatugah marhiteihon ni si Hesekiel on. Terus terang, pada waktu zaman Hesekiel, bahwa bangsa Israel itu juga sedang mengalami pergumulan yang sangat berat karena mereka juga sedang berada di negeri orang, karena mereka sedang berada di Babilonia. Babilonia yang identik dengan berbagai pergumulan yang sangat-sangat berat. Pergumulannya adalah karena mereka jauh dari Jerusalem yang dianggap sebagai kampung halaman yang penuh dengan kesuburan. Pergumulannya adalah mereka merasa ditinggalkan oleh Tuhan. Sarupa ma songon hita, Bapa Inang, anggo sanggah marsitaronon, anggo sanggah adong paruntolon, seolah-olah itulah yang disebut dengan Babilonia. Nah, halani ai hubani hita ganupan, secara sederhana, Nabi Hesekiel paingatkon sekaligus pagolpahon, sonaha do tongon status ni sebagai pambobai, para pemimpin, nabi-nabi, raja-raja yang sebagai manifestasi daripada Tuhan, na gabe sipambobai hubani bangsa Israel ai sandiri. Maka on ma na isobut ni bahwa Nabi Hesekiel paingatkon tugas ni pemimpin yang harus memang betul-betul mansarihon. Anggo ipardete hita nongkan ai songon na isobut bani ayat 11, ibasa hita lobei ayat 11. Ai sonon do hata ni Tuhan Jahowa, tonggor ma Ahu, Ahu sandiri sungkun-sungkun bani biri-biringku, anjaha pindahonku do sidea. Maksudnya apa? Naibata sandiri mau bertanya, di mana ini pada jemaatnya? Mase merap? Lang dong na patumpuhon, lang dong na pasadahon. Nah, ini adalah menunjukkan bahwa karena mereka dirasa di negeri pembuangan itu tadi, domma lang mambalosi hubani Tuhan. Mereka sudah menjauhi Tuhan. Artini, kesejahteraan rohani yang mereka miliki dulunya itu sudah tidak dirasakan lagi. Halani ai hubani hita, ipaingat marhiteihon ni ambilanta on, sebenarnya di manakah gembala itu? Maka tugas ni gembala ai ma na ipadas ni sebagai Hesekiel na gabe pambobai bani sidea. Maka Hesekiel sebagai manifestasi daripada Tuhan memang benar-benar mangkatahon songon na isobut nongkan ai bani ayat 11, Ahu sandiri manorihi. Jadi, ketika kita bergumul, ketika kita menjauh daripada Tuhan, Tuhan itu sendiri juga yang mencari dan mencari. Tuhan itu juga na daram-daram, pindah-pindah hubani hita, idia do tongon kondisi na sihol marjumpah pakon ni Tuhan. Halani ai na ididah hita, halani domma torih-torih Tuhan i tongah-tongah ni kondisi na ialami ni sidea, maka ipagolpa ma songon na isobut bani ayat 16. On ma cara ni Tuhan na laho mamparmahani. Cara ni Tuhan mau menggembalakan, isobut hita panorang on, ai ma dengan cara 5N. 5N itu yang disebut di dalam ayat 16. Anggo secara utuh ibasa hita ayat 16 lobei. Pindahonku do na magou in, paulakonku do na kahou in, anjaha balutanku do na ugahan, na gale pargogohanku, tapi na mombur anjaha na gogoh pardiateihononku, ibagas hasintongan do parmahanonku sidea. Artini idah hita 5N cara Tuhan. Na pertama na isobut nongkan ai, na magou. Na magou ipindahi, magou hilang. Kenapa bisa hilang? Berarti dia sudah mencari jalannya sendiri. Dia berjalan tanpa melalui kehendak Tuhan. Dia berjalan di luar daripada kehendak Tuhan. Maka itulah yang disebut na magou. Rupa-rupanya magou pe hita, Tuhan tetap songon na isobut nongkan ai mencari dan mencari. On ma N na parlobei, ai ma na magou. Halani ai hubani hita ganup, Bapa Inang, ulang adong hita sompat na ra na magou hun lobei-lobei ni Tuhan. Ketika kita magou, ketika kita hilang, Tuhan juga tidak diam. N na paduahon ai ma isobut ijon na kahou. Kahou itu adalah sesat. Sesat bagaikan di persimpangan jalan yang tidak tahu melangkah ke kiri dan ke kanan sehingga dia menjadi salah arah. Kesesatannya akan berujung kepada kahahouan. Jadi na idah hita, sesat akan berakhir kepada kahou atau magou. Jadi sesat anggo bani zaman sonari adalah karena terlalu banyak roh-roh zaman, terlalu banyak tawaran-tawaran dunia yang enak untuk didengar, indah dipandang mata, bahkan menyejukkan di dalam hati, sehingga kadang lupa ai ma na ginoran kontrol diri. Maka self control diri, ase ulang adong homa ni hita on na kahou, dobkonsi ai na ugahan yang terluka. Anggo daging do terluka, kulit kita terluka, mungkin proses pengobatannya tidak susah. Tapi kalau hatinya terluka, terluka mungkin karena ada perkataan yang tidak sesuai di hati. Ada perasaan yang tidak bisa diterima. Artinya secara tidak langsung kita berontak dan berontak. Maka kita tidak mampu berontak, akhirnya hati kita ai ma na igoran terluka, ugahon. Maka Tuhan juga tidak akan membiarkan siapa yang ugahon, siapa yang terluka. Hati yang terluka, obatnya hanya satu, yaitu pertolongan Roh Kudus, ai ma na gabe hagogohon hubanta. Na paopatkon, isobut homa ijon ai ma na galek. Na galek itu adalah yang lemah. Seolah-olah dia tidak berdaya. Seolah-olah dia tidak punya kekuatan. Tapi Tuhan menopang, Tuhan mendorong, dan Tuhan menuntun. Dari depan Tuhan manogu-nogu, hapudi Tuhan mendorong, hasamping Tuhan bergandengan tangan. Jadi itulah metode yang dilakukan oleh Tuhan, sehingga halak na porsaya sugari pe terjadi istilah na galek. Kalau kita sebut di dalam Yesaya 42 ayat 3, buluh na marosak pe lang mintor ponggolhononni, sumbu na birlop-birlop pe lang mintor intoponni, dobu hadi hasintongan do ia mandalankon uhum ni Naibata. Biarlah kalaupun ada hati yang terluka, jangan mintor putus asa. Tuhan ada menjadi sahabat kita. Na parpudi en na palimahon isobut ijon ai ma na mombur. Na mombur kategori na sukses. Na mombur dalam arti kategori yang berbahagia. Yang berbahagia juga tetap diramotkon. Na marmalas ni uhur pe igoki Tuhan do malas ni uhur. Jadi bukan hanya karena sedih, bukan hanya yang menderita. Memang anggo ambilan ari Minggu on adalah kategori Yesus itu mengidentifikasi dirinya bagaikan orang-orang yang kecil. Tapi na mombur yang berbahagia itu juga adalah menjadi pewaris kerajaan Tuhan. Tapi dia sadar bahwa sumber kebahagiaan, sumber malas ni uhur ni bersumber daripada Tuhan. On ma cara ni Tuhan dalam hal menggembalakan. Halani ai hubani hita ganup bapa inang, ketika Tuhan menjadi gembala, maka delegasi penggembalaan itu diserahkan kepada gerejanya. Lang pitah parhorja ni kuria, tapi seluruh umat Kristen, seluruh orang percaya adalah menjadi gembala-gembala yang baik, menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Karena semua kita bisa mendapat motivasi daripada Tuhan, semua kita bisa mendapat semangat daripada Tuhan, sehingga motivasi, semangat itulah yang sesungguhnya yang mampu untuk saling menggembalakan. On ma na ididah hita. Na mangihuti ididah hita use, mangidah kondisi na masa i tongah-tongah ni bangsa Israel bani panorang ai, memang benar-benar sekali peran gembala itu sangat-sangat dibutuhkan. Artinya Tuhan mengutus Yehezkiel untuk mengajar, memberikan teladan, memberikan pola kepemimpinan, ai ma na ginoran sebagai gembala. Maka sebagai gembala akan selalu ada dan bersama-sama dengan kawanan dombanya, sehingga ulang adong na kahou, ulang adong na tersesat. Jangan ada yang haus, jangan ada yang lapar. Semua akan dikenyangkan. Semua akan dipuaskan dengan rasa dahaganya. Mungkin domu hubani pandemi Covid juga yang masih terjadi. Ra do hita mungkin songon na horahan, ra do songon na loheian, sihol marjumpah pakon sesama, tapi ada keterbatasan. Tapi biarlah dengan media, termasuk partonggoanta masih kita lakukan dengan media, biarlah semua ini adalah cara yang diizinkan oleh Tuhan kita berlakukan, ase ulang adong hita na kahou i lobei-lobei ni Tuhan. Sehingga cara na binahen ni Tuhan ai dengan satu tujuan, ase haganupan para pengikut Kristus merasakan dengan kerajaan Syalom, harajaon na penuh kebahagiaan, kerajaan yang penuh dengan sejahtera i tongah-tongah ni kehidupan on. Kesejahteraan bukan karena dipenuhi semua keinginan. Kesejahteraan bukan karena semua tercapai haganupan harosuhta, tapi kesejahteraan yang sejati adalah ketika kita mampu menerima situasi ini dengan apa adanya. Istilah sonari, anggo lape mago Covid, tapi mari bersahabat dengan Covid dengan menjaga dirita sandiri. Lang pala na keberatan be hita ai, halani aha, ianggap hita ai ma na gabe keselamatanta. Na parpudi hubani hita ganupan bapa inang, mangahap do ham na iparmahan ni Tuhan na saindokah? Ketika kita memang sedang bergumul, kita lemah, kita sedang terjatuh, tapi suara hati kita berbisik, dibisikkan oleh Tuhan, "Datang kepada-Ku, hai kamu yang letih dan lesu." Ketika kita sedang bergumul dan berbeban berat, Tuhan mengingatkan, ai pe bentuk ni parmahanion na humbani Tuhan. Jadi parmahanion boleh melalui sahabat, boleh melalui para hamba-hamba-Nya, tapi boleh juga dengan komunikasi kita hubani Tuhan. On ma nongkan ai bahwa na isobut na iparmahani berarti sekaligus juga membuka mata hati laho mangidah rahasia ni Tuhan. Jadi na ididah hita ijon bahwa Yesus yang sesungguhnya adalah menjadi gembala yang baik. Di dalam Johannes 10, Yesus adalah menjadi gembala yang baik dan gembala yang sempurna. Dia ada di depan, Dia ada di belakang. Bahkan Daud mengaku Dia adalah gembala yang menuntun ke air yang tenang dan menuntun kepada rumput yang hijau. Artini, penggembalaan na humbani Tuhan dengan memberikan nyawanya sendiri, dengan memberikan tebusan darah tetesan yang terakhir. Janah bani ari Minggu on, imasuki hita ma na ginoran Minggu ujung tahun kuria, ataupun yang disebut juga dengan pardingatan hubani na matei. Artini, sadokah ibere Tuhan hubani hita hagoluhan on, Tuhanlah yang menjadi gembala. Artini sekaligus ma hita mengingat ketika adong ujung tahun pardingatan hubani na matei, kita juga akan ada saatnya untuk matei. Tapi marilah, sebelum Tuhan memanggil, maka kita siap dan mau digembalakan oleh Tuhan. Sehingga segala konsekuensi, segala syarat untuk digembalakan tentu diberlakukan setia, setia, sonaha tongon kita gabe pengikut na marsijoloman, na marsitogu-toguan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Amen. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, marondos hanami hu Bamu, ase totap ma parmahani Ham hanami. Halani jaminan kebahagiaan adalah ketika Tuhan menjadi gembala i tongah-tongah nami. Pasu-pasu Ham kehidupan pribadi lepas pribadi ni kuria-Mu. Pasu-pasu Ham rumah tangga demi rumah tangga. Bahwa Ham do gembala na terbaik, na mampu menuntun, na mampu mambobai, janah iparmahani Ham do hanami, ibagas hasintongan, ibagas kuasa, tarlobih ibagas holong na humbamu. Halani ai anggo adong pe na marsitaronon, anggo adong na galek, na ugahan, na kahou, bahkan na magou hanami hun lobei-lobeimu, kawahkon pardimata Ham, sonai pe homa anggo na mombur, sukses, berbahagia, paingat Ham, Ham do bona ronsi sumber ni pasu-pasu na manongtong, ase totap ma marpangunsandean hu Bamu hanami. Holong Ham Bapa, anggo imasuki hanami ari Minggu on, Minggu ujung tahun kuria, tontu gabe sada perenungan do hubannami, untuk mengingat keluarga sindohor nami, na domma parlobei manadingkon hanami. Biarlah dengan peristiwa on, lambin isadari hanami, na tarbatas dope tongon hanami i lobeimu, na martingki do panorang na bineremu hubannami, ase sanggah ibere Ham panorang, ijon ma hanami margogoh untuk selalu mengakselerasi bani pardalanan ni goluh lambin marsitogu-toguan i lobei-lobeimu. Holong Ham Tuhan, marondos homa hanami hu Bamu, hubani orang tua nami na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samah Jepeda Manik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, sonai age orang tua nami Bapak Gading, marpanatap Ham, parmahani Ham sidea, marhiteihon ni keluarga sindohor, na totap setia merawat mendampingi sidea. Holong Ham Tuhan, kawahkon janah balosi Ham ma hanami, domu hubani harosuhmu, janah totap ma parmahani Ham haganupan aktivitas ni goluh nami siganup ari. Amen. Irik patumpu galangan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 118, ayat 1, 2, pakon ni 3. Yesus. Martonggo-tonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluh nami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu mangondoskon galangan puji-pujian pakon tarima kasih nami. Sai jalo Ham ma galangan nami on anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu-Mu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongan nami hubani harajaon-Mu, bahen hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma hubanta haganupan. Syalom, selamat memasuki minggu ujung tahun kuria. Horas ma hubanta haganupan.